Lokual ta e findingsnan di e estudionan ku NPR a hasi, e kompania na Washington ku a bin hasi evaluashonnan di lokual ta e integrashon di tur e sistemanan aki, a logra konkretisá i saka tur fayo? Kiko tabata e findingsnan di e rapòrt i kiko tabata kardinal den tur esaki? No, awor kinan e detayesnan di e estudio, mi ta menshoná atrobe ku komienso di aña pasá nos ta tin NPR a bin hasi un audit kinan, anos semper ta habrí pa esei. Ki otro ayudo, asistencia, opinionnan, experticio cu nos por haya pa yuda nos detecta e puntonan unda nos tin cu dirigi nos atencion y nos recursonan. Esun di NPR tambe ta welcome. Riba e pregunta cu kico aspectonan, nos ta tin aspecto por ehemplo di e control system cu NPR tambe duna atencion cu tabata duna nos problema desde e di dos mitad di di 2022, pero tambe e manera ku e proyekto a desaroyá den periodo di Covid, esei ta algu ku mester wòrdu menshoná, kaminda ku bo no por a hasi e pruebanan di manera tradishonal, ku bo no por bai na e sitio pasobra ta tin restrikshon riba biahenan pa travel bai na e sitionan di e pruebanan. Pues eseinan ta learned lessonsnan ku nos a siña ku den e loke nan ta yama factory acceptance test, ma ku einan e atrobe no ta dor di sirkunstansia ku web no kier òf e kompania ku ta supply no kier, pero e realidat di covid a hasi ku nos no por hasi e pruebanan mes kompleto ku nos ta deseá. Pues esei ta un di e puntonan ku a bin dilanti. I otro pa loke ta trata e parti tékniko tambe nan ta tin konsehonan ku nos a tuma nota di nan i nos ta nos ta follow through ku nan. Señor Koolman, hopi hende ta cuestiona si e motornan Recip tabata esunnan cu mester a bay persegui den e direccion aki pa web inverti den dje. Recip ta e motornan, ta esunnan cu nos isla mester di dje, ta e caminda cu mester a tuma, e rumbo necesario cu web mester a tuma. Si, e ta, nos tin experiencia di mas cu 27 aña cu Wartsila. Desde 2006 nos tin motornan instala na sitio Balashkinan. Nos tin bon experiencia cu nan y den tur nos evaluacionnan momento cu nos mester expande cu firm capacity, si ta motor bo mester di dje pasobra wanneer bo sal solo y biento no ta continuo, pues a base di experiencia cu nos tin, bon experiencia, nos a escoge pa continua cu Wartsila y esey ta e manera pa bay. Anto cu sinembargo loke nos a encontra cu Recep 4 ta un planta di 100 megawatt, no ta pa un isla. E ta e ta un reto enorme. Anos a asumí e reto einan i buska un solushon p'e. Mi sa ku tin otro islanan den Karibe ku a buska planta di e size kinan i pero ku nan no por a yega na stabilisá i konsolidá. Pero anos sí na web kinan a hasié i e ta nesesario. Bo mester di e firm capacity kinan di forma ku bo por desaroyá bo otro plan nashonal pa energia sostenibel.